Nah, karena ka'dinto lafadz umum, secara mutlak Kanjeng Nabi adhâbu, "La tasubbu," larangan sè noduwaghi dâ' ka kaharaman nèka. "La tasubbu," jhâ' sampè' mèsowè, jhâ' sampè' cat-nyacat. Berarti larangan nèng ka'dinto ditunjukkan bahwa larangan tahrim. Haram. Bânnè larangan-larangan sekedar larangan, tapè larangan tahrim. Al-amwat ta' ollè cat-nyacat, ta' ollè so-mèsowèn, èngghi panèka mencaci maki orèng-orèng sè pon la matè. Nah, karena sèfat amwat nèka umum, maka sebagian para ulama mencakup baik nyacat orèng matè dâri orèng kafir atau orèng sè bângsana orèng Islam, padâ. Karena amwat nèka sifat umum, berarti sadhâjâ orèng pon la sèdhâ èlarang ècat-cacat, èlarang èca'-koca'è. Adapun sebagian para ulama, enten, hadits nèka berkaitan hanya untuk orèng Islam. Orèng Islam mon la sèdhâ, dilarang èca'-koca'è, ta' ollè cat-cacat. Berarti, selain umat Islam, ollè èrasanè. Mon pajhât orèng, mon orèng di luar Islam, orèng kafir, ollè èrasanè. Otabâ orèng Islam sè mudhhirun li fisqihi, orèng Islam sè ton-ngatonnaghi dâ' kafasikanna. Bânnè dalam rangka cat-nyacat, dalam rangka napa, mengusik daripada orèng-orèng sè matè, èsebbhut kajhubâ'ân orèng sè matè ghellâ' sopajâ ta' ètoro' bân orèng-orèng berikutta, bân orèng-orèng panerrossa nèka. Ta' ollè ka'-mokka' kajhubâ'ânna orèng sè pon la matè. Alasanna, "Fa innahum qad afdau ila ma qaddamu." Mereka telah sampai, mereka sudah mendapatkan balasan atas apa yang telah mereka perbuat selama hidup di atas dunia, min khairin, daripada kebaikan, au syarrin, baik keburukan, fayujazi, maka mereka dibalas, kullun, semua daripada mereka, bi amalihi, dengan amal mereka, mereka akan dibalas satu per satu. Jadi, percuma sampèyan ngarasanè orèng sè matè nèka percuma, justru sampèyan sè ollè dhusa. Lah, mon orèng sè matè nèka ta' nampa'aghi kafasikanna, artèna sè matè nèka bhendher bâdâ kajhubâ'ânna, bhendher bâdâ kasala'anna, tapè ètotopè bi' orèngnga. Sampèyan sè ka'-mokka' nèka termasuk ghibah nèka. Termasuk arasan. Sedangkan ghibah nèka dhusana minal kabair, dhusana ghibah nèka termasuk dhusa rajâ. Ngarasanè orèng sè odi', ngarasanè orèng sè matè, padâ hokomma, anyama hokom ghibah. Nah, sedangkan ulama selain berpendapat bahwa hadits nèka sifatnya khusus berkaitan dengan orang-orang yang sudah meninggal daripada kalangan umat Islam. Nah, karena mon orèng Islam ta' kennèng ponan, dhik-odhik nèka ta' kennèng. Walaupun sebagian ulama adhâbu, mon pajhât sè matè orèng Islam ghellâ' ton-ngatonnaghi dâ' kajhubâ'ânna, kennèng èrasanè. Kèng, bânnè untuk menvonis orèng jârèya naraka, cat-nyacat orèng sè matè, dalam rangka untuk ajâgâ generasi berikutta, sènga', jhâ' sampè' enga' matèna rowa, aro overdosis, Cong, ompama. Aro matèna overdosis rowa. Aro matèna, wal iyadzu billah, teppa' mabuk, matè teppa' joget, matè teppa' tawur, matè acarok, matè teppa' rowa, sènga'. Nyebbhut jhubâ'ân orèng sè matè, coma sopajâ ta' ètèro bi' ana'-ana' nèka. Ta' pa-napa. Bânnè untuk membuka aib orèng atau menvonis orèng nèka bahwa orèng rè naraka, orèng calaka. La, tapè untuk menjaga generasi-generasi berikutta, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè nga' sè matè fulan bin fulan nèka. Paham koca'an kaulâ, ngghi? Taib. Lamon bâdâ tojjhuwân nga' nèka ta' pa-napa. Sekalipun sè matè nèka orèng kafir, berarti mon anyama orèng Islam sè matè, kemudian sè sèdhâ nèka bâdâ kasalahan, bâdâ kalopotan, coma tertutup, artèna Orèng sè matè nèka ngalakonè rem-ngerrem. Ta' ton-ngatonnaghi, jhâ' rassana. Karena bâdâ larangan dâri Nabi, haram hokomma cat-nyacat atau ngarasanè kajhubâ'na orèng sè ampon sèdhâ. Kecuali sè sèdhâ nèka mudhhirun li fisqihi, ton-ngatonnaghi dâ' kafasèkanna, dhâddhi panyakètta masyarakat, jhâk-ngajhâk orèng nèka untuk maksiat, untuk nyebbhut kajhubâ'na, sènga' jhâ' sampè' matè kadhâ' rowa. Arowa dâ' iyâ, arowa dâ' iyâ, duwâ sampè' matèna ghi' ta' atobât, matèna kadhâ' jârèya bânnya' orèng ta' senneng matèna. Ollè nyebbhut kajhubâ'na ghellâ'. Cuma bânnè untuk nyacat, tetapi untuk napa? Untuk masalamet generasi berikutnya. Taib. Kemudian, larangan hadis nèka berdampak dâ' keluarga. Larangan hadis nèka mencaci maki, cat-nyacat, mèsowèn, ngoca'èn orèng sè matè, anèka dâ' sè odi' atau dâ' keluargana nèka bisa nyakè'è. Dalam sèttong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbu, "La tasubbul amwat fatu'dzu al ahya." Janganlah kamu mencaci maki orang yang telah meninggal, fatu'dzu al ahya, kemudian kamu menyakiti orang-orang yang masih hidup daripada keluarganya. Bapa'na matè, pas èrasanè bi' sampèyan, ana'na pasti tersinggung. Oh, keluargana ta' tarèma. Jhâ' rèng la matè ghi' èrasanè. Jhâ' la matè ghi' ca'-koca'è. Maghi ta' tobuk sè amoso. Maghi ta' tobuk sè cat-nyacat. Nah, akhirnya napa? Akhirnya orèng-orèng sè odi' ghellâ' merasa terganggu. Menghina orèng sè matè ghellâ', menyakiti dâ' mereka, dâ' keluargana. Rajina, rèng seppona, pottrana, kompoyya, mantona, sakeluarga nèka merasa tersakiti. Nah, karena bâdâ unsur berkaitan kalabân orèng sè odi', keluargana. Nah, maka diperkuat larangan panèka. Hadis nèka diperkuat, "La tasubbu al-amwat fatu'dzu al-ahya." Jhâ' cat-nyacat, jhâ' so-mèsowèn, jhâ' ca'-ngoca'èn orèng sè ampon la sèdhâ, karena perbuatan nga' nèka bisa menyinggung perasaanna, mapeggel dâ' ka keluargana sè ghi' bâdâ omorra. Taib. Paham ghi? Taib. Apa dalilla orèng kafir ma' kennèng èkoca'èn, kennèng èrasanè? Mon rèng Islam bhâi sè fasèk, kennèng èbukka' kajhubâ'na. Kèng èbâli'na polè, tanda kutip, dalam rangka untuk nyalamettaghi ana'. Bânnè untuk nyacat, bânnè untuk ngokka' aèbbhâ orèng, bânnè untuk menvonis orèng calaka. Tapè untuk menjaga keluarga. Apa polè orèng kafir? Karena kafir nèka adalah kezaliman sè palèng rajâ. Perbuatan kemaksiatan sè tadâ' saporana. Adapun dusa-dusa sè laèn ghi' kemungkinan. Nah, sehingga napa? Sehingga neng surat Hud ayat ke-18, anèka menunjukkan betapa orèng-orèng sè melakukan kezaliman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anèka adalah orèng-orèng sè palèng bâ'ju bân orèng neng attas dhunnya, karena ampon berbohong atas nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' orèng matè bânnya' otangnga. Bânnè karena nakal pajhât, aotang ghâbây modus. Baik sè odi', ngarasanè, enten ta' ngarasanè? Sènga' la. Mon rowa dâteng ka bâ'na, aotangnga jhâ' berri', aro la bânnya' otangnga. Ta' ponapa, Pa'. Sopajâ ta' semakin bânnya' korban. Paham, ènggi? Bânnè untuk macalaka orèng, bânnè untuk ca'-ngoca'è orèng. Sè ghi' odi' otabâ sè matè. Mon sè matè, jhâ' sènga', jhâ' sampè' matè kantha rowa. Jhâ' neng-senneng aotang, aro matè, dâlem kabâdâ'ân dhi' otang, kalowarghâna ta' ghellem nangghung otangnga. Calaka mon matè, andi' tangghungan otang. Nah, maènga' dâ' orèng sè odi'. Sè odi', sènga', jhâ' ma'-semma' dâ' orèng rowa. Bahaya jâ. Serigala berbulu domba. Mon soro las-memelas pènter jâ. Aotanga, dhâddhi aotanga. Alasanna macem-macem, binèna operasi, sè tadâ' sè èkakana, lain sebagainya. Padahal jiyâ penipu jiyâ. Ma' enga' sè nèka dâ' orèng, bânnè sampèyan untuk menvonis orèng nèka rèng jhubâ', tetapi untuk nyalamettaghi orèng nèka malè ta' dhâddhi korban. "Wa man adlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Ulaika yu'raduna 'ala rabbihim wa yaqulul asyhadu haula'illadzina kadzdzabu 'ala rabbihim. Ala la'natullahi 'alaz zalimin." Siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang mengada-ngadakan sesuatu kebohongan terhadap Allah? Berbohong atas nama Allah? Pangèran ètodhu andi' ana', Pangèran ètodhu andi' binè. Hah? Anèka orèng sè palèng zalim nèka. Ya. Mereka itu akan dihadapkan kepada Tuhan mereka dan para saksi akan berkata, "Orang inilah yang telah berbohong terhadap Tuhan mereka, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala la'natullahi 'alaz zalimin," dan ketahuilah sesungguhnya laknat Allah atas orang-orang yang zalim. Orèng sè zalim kennèng èbukka'. Kèng malè ta' semakin merajalela kadzalimanna. Semakin ta' bânnya' korbanna. Èngghi, bânnè anyama cat-nyacat orèng sè matè. Bânnè cat-nyacat orèng sè ka'-mokka' aèbhâ orèng sè sèdhâ. Kèng karna nèka, oh, adalah orèng napa? Sè parbuwâtanna ampon ta' ro-karowan, ampon la bângal zalim dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Hadits nèka menunjukkan, pertama, mencela orang yang sudah meninggal termasuk dalam ghibah. Hadits nèka menunjukkan ngoca'èn otabâ cat-nyacat orèng sè matè nèka hokomma padâ bhâreng ghibah, berarti haram. Napa dalilla? "Dzikraka akhaka bima yakrahu." Nyebbhut sesuatu bhârâng sè dâri kalakowan sè dâri tarètanna, yakni sè padâ Islamma, bima yakrahuhu, yakrahu, sè ka'dimma tarètan sè èrasanè ghellâ' mon ompamana ngèdhing ta' senneng. Nèka nyamana ghibah. Menyebutkan kejelekan saudaramu mengenai yang tidak dia sukai. But-nyebbhut bhârâng otabâ kalakowan sè orèng nèka ta' lebur, ta' senneng. Nèka berarti napa hokomma ghibah. Ta' ollè. Baik. Yang kedua, Dâri hadits nèka, ta' parlo cat-nyacat orèng sè matè, karna orèng sè matè, orèng sè sèdhâ nèka ampon ollè bâlessan. Ampon narèma bâlessan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala atas apa sè ampon la èkalako salama odi' neng attas dhunnya. Dhâddhi, parcoma sampèyan cat-nyacat orèng sè matè nèka parcoma. Adâ' ghunana. Adâ' kaètanna bi' orèng sè sèdhâ, karna orèng sè sèdhâ nèka pon la narèma bâlessan dâri kajhubâ'ânna, pon ta' parlo, pon. Hikmana hadits nèka. Nah, jhughân sebagaimana ghellâ' katerrangan bân hikmana nèka, larangan mencaci maki dâ' orèng sè sèdhâ karena mengganggu atau mapeggel, mengusik daripada orèng-orèng sè odi' dâri keluargana. Ta' ollè cat-nyacat orèng sè matè karena orèng sè odi' nèka ta' tarèma nèser keluargana. Nah, terros dâ' remma, mon ghi' anyama orèng Islam sè matè, tettep bâdâ kabhâghusânna. Karna sè matè orèng Islam. Mon la di luar Islam sè matè, matè kata apa, tettep adâ' kabhâghusânna. Jhubâ' malolo essèna. Mon ghi' anyama orèng Islam, totop kasala'anna. Jhâ' bukka' kajhubâ'ânna, tapè carèta'aghi kabhâghusânna. "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Sebutkanlah, ceritakanlah kebaikan-kebaikan daripada orang yang telah meninggal dunia, mautakum, orèng-orèng sè sèdhâ dhâri keluarga kaulâ panjhennengngan, tarètan bhâlâ tangghâ kaulâ panjhennengngan, wa kuffu an masawihim. Tahan, jhâ' sampè' ka'-mokka' ta' nyarèta'aghi kajhubâ'ânna bhâlâ bân tatangghâ. Èlarang. "Udzkuru mahasina mautakum." Carèta'aghi bi' kabhâghusânna. Sisi laèn pajhât rèya mabuk, mathalan. Sisi laèn orèng rèya pajhât nakal rèya. Tapè sisi bhâghussa bâdâ. Ahli atolong dâ' kana' yatim. Lambâ' dâ' orèng, ahli atolong dâ' orèng mèskèn. Solatta ompamana ta' pernah tellat. Walaupun sisi jhubâ'ân bâdâ, tapè nèka kufu. Jhâ' sebbhut nèka, tahan nèka. Ro sebbhut ghus-bhâghussa, apa polè sè matè orèng bhâghus. Ghân nyebbhut nyamana tok nèka mola toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Udzkur haditsas shalihin wa wasmahum wa bi dzikrihim tatanazzalur rahmat. Wahdhur majalisahum wa quburahum zurha idza ma matu." Mon orèng sè saè nèka sèdhâ, soro pasegghut nyarèta'aghi carètana. Soro sebbhut nyamana. "Wa bi dzikrihim tatanazzalur rahmat," nyarèta'aghi orèng sè bhâghus, istiqomana, lambâ'na. Èsebbhut kabhâghusânna, kemudian nyebbhut asmana, kalabân nyebbhut nèka toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wahdhur majalisahum," èntarèn majlissa. Mon bâdâ orèng sholeh, sampèyan onèng bâdâ orèng bhâghus, ahli èlmo, hadirin èntarè. Majlis-majlissa, "Wahdhur majalisahum." Èntarèn majlissa. Lebbi barokah nèka. Ngajhi la ta' ngajhi. Apolong la ta' apolong, asemma' la ta' asemma', terro ollè barokah. Karo karèna kèyaè apa tadâ', bânnè barokah kè ngarghung kakè. Barokah nèka wahdhur majalisahum, dâteng majlissa. Bergabung majlissa, èntarèn majlissa. Barokah. Anapa? Karena hadir majlis, marèpat bisa katèngal, kopèng bisa ngèdingngaghi, tanang bisa asalaman. "Man shafahal ulama, faka'annama shafahani." Can Kanjeng Nabi, "Sabbhân orèng sè asalaman bân ulama, padâna asalaman bân engko'. Man zaral ulama, faka'annama zarani." Sabbhân orèng sè aziarah ka ulama, padâ bi' aziarah entar ka sèngko', can Kanjeng Nabi. Karena al ulama warathatul anbiya. "Wa quburahum zurha idza ma matu." Mola sèdhâ ulama'an orèng sè sholeh, èntarèn pasarè'na, èntarèn astana, èntarèn makam kobhurna. Nèka mon ghi' odi', rajâ-rajâ'ân ghi' odi' ghânjhârna, bisa ngajhi, bisa ngèdingngaghi nasèhatta, bisa katèngal salèrana. Jhâ' orèng toju' bi' orèng sè sholeh nèka sampè' akhèrat kok manfaat. Neng Manhajus Sawi ala Thariqati Ali Ba'alawi. Nèka ècarèta'aghi bâdâ orèng èsèrèt ka apoy naraka bi' para malaèkat. Kèng atolè malolo orèng panèka. Nyama orèng atolè. Bâdâ malèng ètangkep polisi, sèrèt-sèrèt. Atolè malolo. Akhèrra si polisi nè ta' tèghâ. Polana mè' atolè, atolè mènta tolong. La orèng nèka atolè to, atolè to. Akhèrra Allah Ta'ala ta' tèghâ. Kèng jhâ' ghâbây dâl-andâl nèka. Nèka coma aberri' kasempatan kaangghuy kaulâ bân para ajunan jhâ' sampè' jhâu daripada ulama. Bânnè pas ghân carèta nèka pala cokop ghân rèya enten. Justru semakin aberri' semangat. Akhèr Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' para malaèkat, "Ambu, ambu, ambu, malaèkat. Burung jhâ' ka naraka kadâ'. Jhâ' onjhâpaghi orèng jârèya, tanya'aghi ghâllu." Allah Ta'ala Maha Ngaonèngè. Kèng nèka pelajaran kaangghuy kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Jhâjhâl, tanya'aghi, sapa nyamana rèya. Mon nyamana padâ bi' nyamana ulama, burung, jhâ' onjhâpaghi ka naraka, pamaso' ka sowarghâ. Èngghi, ya Rabb, ètanya'aghi. Sapa nyamana kakè? Arè kasempadhân kaangghuy bâ'na. Mon nyamana bâ'na padâ bi' nyamana kèyaè, padâ bi' nyamana habaib, padâ bi' nyamana ulama, orèng-orèng sè soleh, insyaallah burung bâ'na ta' maso' ka apoy naraka. Mon nyamana Abdul Hamid, padâ bi' Yai Hamid Pasuruan. Nyamana padâ bi' Al Habib Ja'far bin Syekhan As-Segaf, sè bân arè hatam Al-Qur'an. Hah? Nyamana Habib Ja'far. Sapa nyamana? Ja'far. Oh, padâ bi' Habib Ja'far. Lakona ta' ghenna, kèng nyamana mapan. Sapa nyamana kakè, Cong? Can malaèkat. Ngo'-calèngo'an. Purawi kènto, malaèkat. Iyâ bhender, kaulâ ta' ngoca'è nyama rè Purawi jhubâ' enten. Kèng dhâri nyama la ta' ngennèng, Pak. Èsarè bi' malaèkat buku para nabi, dhâri Nabi Adam sampè' nabi terakhir, adâ' Nabi Purawi. Bâli adâ', bâli Purawi tadâ'. Kèyaè, jhârâng neng dhunnya torè pas apidato, èonjhâng. Ngonjhâng sapa? Dhâri Pasuruan, sapa nyamana? Kè Purawi. Dimma jâ'? Hajâ aneh hajâ. Ceramah yang berikutnya akan disampaikan oleh Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Purawi. Aga. Akadha ta' nyaman, akadha. Mator, "Ya Rabb, anta a'lamu bihali 'abdik." Lopot, Ghustè. Ajunan sè langkong ngaonèngè. Nyamana ta' padâ bi' nyamana orèng sè soleh. Purawi nyaman, Ghustè. Tanya'aghi polè. Pola senneng dâ' orèng sè soleh. Bâ'en mon lopot polè, can malaèkat. Tamat bâ'en riwayat. Apa bâ'en senneng dâ' orèng soleh? Akèpèk. Ta' senneng sakalè, jhârjhebhân kaulâ. Ngèdhing sowarana la cermet, ghi' ta' katemmowan orèng. Atolè ta' atolè, ngabâs ta' ngabâs kaulâ, cermet kaulâ. Puh, teppa' rèng apa, can malaèkat. Ya Allah, ya Rabb, anta a'lamu bihali 'abdik. Ajunan langkong ngaonèngè. Ternyata ta' lebur. Jhâjhâl pola toman ngakan, ngakan bi' orèng sè soleh. Tekka' sakalèyan. La kana nyaman urusan ngakan nèka pon. La dâ' sapana urusan ngakan? Mola toman amayoran bi' orèng sè soleh, apolong sabungko, amayoran satalam bi' kèyaè, bi' ulama, orèng sè soleh. Arè mon lopot, jhu tao bâ'na. Apa bâ'en marè ngakan bi' orèng sè soleh, satalam bi' orèng sè soleh, amayoran bâ' kèyaè? Akèpèk polè. Enten kaulâ. Ta' pernah rassana kaulâ. Ngonjhâng kèyaè ta' to. Èonjhâng ka compo' pas èsoro adhâ'âr, ta' pernah. Ta' senneng sakalè kaulâ. Kaulâ mon bâdâ orèng ngonjhâng kèyaè peggel. Ma' peggel. Nè tambâ'ân kaulâ nèka. Mon neng Minhajus Samin tadâ'. Arapa ma' peggel mon ngonjhâng kèyaè? Nah, jhâ' rèken madâteng gâ-mogâ iku. Rèken madâteng gâ-mogâ, madâteng kèyaè. Madâteng apa? Madâteng kèyaè. Oh, madâteng gâ-mogâ. Rèken madâteng gâ-mogâ. Jhâ' rèng gâ-mogâ nèka sè parlo. Bâli polè dâ' ka ajunan Allah, "Ya Allah, anta a'lamu bihali 'abdik." Ajunan sè langkong ngaonèngè ponapa sè terjadi dâ' ka hambâna ajunan. Tanya'aghi. Pola orèng rèya senneng dâ' orèng sè senneng dâ' orèng sè soleh. Bisa. La mentok rè la. Senneng dâ' orèng, orèng sè èkasenneng, senneng dâ' orèng sè soleh. Arè mon lopot kakè, Cong. Gagal total wis, Bu. Apa bâ'en senneng dâ' orèng sè senneng dâ' orèng sè soleh? La mon nèka èngghi. Kaulâ senneng dâ' orèng sè, orèng sè èkasenneng kaulâ senneng dâ' orèng sè soleh. Padahal sennengnga bânnè karna senneng, karna èberri' otangan rèya. Karna nyè'è berri', èbhânto, kèng kateppa'an orèng ghellâ' nèka senneng dâ' orèng sè soleh. Foto è compo' bânnya' fotona kèyaè, ulama, habaib. Adâ' fotona pemain sepak bola sakalè. Dâri tembok nèka tella' jhâ' orèng rè cinta orèng sè soleh, cinta ulama, cinta habaib. Wah. Barokana senneng dâ' orèng sè senneng dâ' orèng sè soleh. Dâ' remma sampèyan. Ghi' korang rahmat, ghi' korang bellas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senneng dâ' orèng sè senneng dâ' orèng sè soleh. La terros dâ' remma mon langsung cinta dâ' orèng sè soleh? Jhâ' rèng cinta dâ' orèng sè cinta dâ' orèng sè soleh, anèka bisa èberri' syafaat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokana orèng sè soleh ghellâ' èberri' syafaat. Pas dâ' remma mon cinta dâ' orèng sè soleh. Cinta dâ' orèng sè soleh. Senneng agabung, hadir majelis-majelis orèng sè soleh. Ngajhi dâ' orèng sè soleh. Boh. Ghân nyamana sampèyan èkennal bi' orèng sè soleh, cokop jiyâ la, Pak, ghâbây sangon ka akhèrat, Pak. Apa polè pola terkenal ahli ibadah, lambâ', takwa dâ' ka Ghustè Allah, taat ka Ghustè Allah. Nyamana sampèyan èsebbhut bi' orèng panèka, cokop jiyâ la. Berarti neng dâlem atèna orèng ghellâ' pon bâdâ nyama kaulâ bân panjhennengngan. Cokop mangkana penting apara' asemma' dâ' orèng sè soleh nèka. Ana' èkèbâ dâ' orèng sè soleh. Tellasan, minimal tellasan. Andi' rejekkè, andi' acara napa, kèbâ dâ' orèng sè soleh. Kennalaghi ana' nèka, sopajâ molaè ghi' kènè' bisa nèngalè orèng sè soleh. Èkèbâ dâ' kebbhun binatang malolo, enga' ketthang yâ ana'. Hah? But-nyebbhut asmana orèng sè soleh, matoron rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyamana ètèro bân panjhennengngan, nyamana orèng sè soleh, èangghuy ka ana'na. Karna nyama nèka sebuah harapan dâri rèng towa. Abdul Hamid, mon la rajâ malè enga' Yè Hamid. Abdullah, mon la rajâ enga', mandhâr enga' Kè Abdullah. Sanèka, kaulâ marè nyonjhâng tatangghâ dhisa dâri dâjâna nè. Walimatut tasmiyah, dalam rangka nyalamettèn ana' bayi kabit èberri' nyama, akikoh. Sèra nyamana ana'na? Tornado. Tenga' nyamana angèn, angèn tornado. Arè mon dhâddhi kèyaè, Pak, padâ remma. Ceramah yang berikutnya akan disampaikan oleh Kiai Haji Tornado, kan ta' pantes. Bahkan ca Suzuki. Suzuki Tornado. Mangkana èparènta soro mabhâghus nyama, tafa'ul dâ' orèng-orèng sè soleh. Mènta nyama ka kèyaè, ka ulama. Nyarè è Facebook nyama. Tangghâl 1 bulân Juli, satuli. Gaya. Tangghâl 1 bulân Juli. Desember, Desi Ratnasari. Bulân Desember. Iyâ, mon rèng Jakarta raddhin, soghi. Rèng dhisa, nyamaè Desi. Dâ' emma' Des. Padâ bi' ketthang. Berri' nyama atanya dâ' orèng sè saè, dâ' orèng sè soleh. Jhâ' anya'-nya' molaè berri' nyama. Parobâ ana'na. Binè'. Oh, mènta'a nyama bân èngghi. Ya wis. Ngabâyaghi catetan. Nyamaè Aminah. Ta' langkong, ta' patè gaya. Nyama Aminah korang gaya, polana la bânnya' nyama Mina jâ. Atanya ghulâ, "Mon bâ'na atanya nyama, bâ' bâdâ nyama sè lebbi gaya, ko' terro atanya ka bâ'na, apa bâdâ orèng binè' bâdâ sè lebbi gaya tènèmbhâng Siti Aminah?" Ibu'na Kanjeng Nabi Siti Aminah. Mè' èkoca' korang gaya. Ibu'na Kanjeng Nabi Siti Aminah. Jhâ' bân-sarobân aberri' nyama, jhâ' tornado. Nyama neng dhunnya nèka sampè' ka akhèrat, ghu-lagghu. Nyama neng dhunnya nèka sampè' ka akhèrat. Pabhâghus. Nyama nèka, "Innakum," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum, fa ahsinu asma'akum." Sesungguhnya kalian kelak di akhirat akan dipanggil dengan nama masing-masing. "Wa abaikum," dan nama orang tua kalian masing-masing. "Fa ahsinu asma'akum." Pabhâghus mon aberri' nyama, jhâ' bân-sarobân. Karena nyama neng dhunnya sampè' ka akhèrat. Èngghi. Nyama rè pabhâghus, Muhibbullah. Lha iyâ la, kèmon nèro, ya wani piro. Bâdâ orèng Tongas apamèt ka ghulâ. Terro nèro nyamana panjhennengngan. Oh, Muhibbullah, èngghi, ta' kaberrâ'ân nyamana. Polana nyama ghulâ nè berrâ' sara. Kèng la nan-dinan dâri emba. Nan-dinan dâri emba nèka, dâri Mbah Abdullah. Saongghuna kaulâ todus anyama Muhibbullah. Ma'nana orèng sè cinta ka Ghustè Allah, tako' ta' padâ bi' kalakowanna. Bhunten, jhâ' rèng nyama terro panèka. Malè dhâddhi orèng sè cinta. Ghi' ta' ponapa, pon. Kèkanna èyaterraghi ka compo' embi' duwâ', ya sombut masè nèro. Nèro malolo. Ya. Masya Allah, bâdâ Muhibbuddin. Kamma Muhibbuddin bin Nizar, ghuru kaulâ. Mantona Romo Yai Jasim, Pondok Katon. Bâdâ Muhibbul Aman Ali Besuk, ghuru kaulâ. Kaulâ ngajhi I'anatut Thalibin bab muamalah, juz 3. Ya, Muhibbullah rè mandhâr teppa'. Ètanya'aghi bi' rèng Arab, "Man ismuk? Sapa nyamana kakè?" "Muhibbullah." "Ya salam. Abu, ma' berrâ' nyamana bâ'na." Iyâ, dâ' remma jhâ' rèng anu rè, Ka' Tuan, dâri rèng towa rè, ya. Nya. Iyâ, nyamana kaharapan. Dhâddhi, anyama orèng sè soleh. Nyama Saipul. Saipul sapa? Saipul Jamil, kok. Saifullah, peddhângnga Ghustè Allah. Engko' Saipul Jamil. Mon Saipul Jamil penyanyi, mon Saifullah peddhângnga Ghustè Allah, gawat. Tauhid. Tauhid. Ahli tauhid, ya. Iyâ. Kèng orèngnga bânnè sèttong. Ta' cokop sèttong, duwâ'. Nah, binèyan tok, iyâ bânnè tauhid, ya. Itu dulu, dulu. Bilân, maksudnya enjâ' lah, sè la ta' kellar satèya. Macem-macem Ibu Isra nambah. Nyanyi ngellè'. Dulu, dulu, can maji dulu. Ya Allah. Ghi nyamana bhâghus. Nyama cè' jhubâ'ân. Musen, mè' nyama Musen kènè, Gusen. Nyamana dhibi' Eddar, Muhdhar, nyamana Muhdhar nèka. Pas aghântè Musen. Nèka ta' ollè ngalakop orèng sè orèng nèka ta' senneng, ta' ollè memanggil nyama dâ' orèng, sedangkan orèngnga ta' ghellem, ta' ollè. Ngabâi nyama lakop, mon orèngnga senneng, Kanjeng Nabi serrèng aparèng nyama Abu Hurairah. Nyamana dhibi' Abdurrahman bin Sukhrin. Èghântè Abu Hurairah. Èngghi, senneng èpanggil Abu Hurairah karena man-dhâmman ngèbâ kocèng, kocèng kènè', Hirrah, bapa'na kocèng. Nah, dhâddhi mon aberri' nyama dâ' orèng molaè nyamana bhâghus, jhâ' bâ-obâ. Èngghi. Muhdhar Musen. Cè' jhâuna. Ah, padâ bi' mosèng nyamana. Masya Allah. Bâdâ neng dâlem Qur'an kan ghi' sarè ayatta. Ta' ollè aghâbây napa ngalakop dâ' orèng sè ampon la aberri' nyama nèka. Dâremma ayat sabellunna, terakhir, "Bi'salismul fusuqu ba'dal iman." Apanya, dâremma? Neng rebbhuwân la biyasana la. Kaloppaè. "Wala tanabazu bil alqab. Bi'salismul fusuqu ba'dal iman. Wala tanabazu bil alqab." Tasmiyatuhu bil a'mal as-sayyi'ah. Anèka termasuk napa, kebiasaan orèng jhubâ' nèka. Lambâ' orèng-orèng sebelum Islam pajhât ngalakop nèka, ngalakop bâ'-jhubâ'. Dâteng Islam ta' ollè. "Wala tanabazu bil alqab." Jhâ' aberri' lakop panggilan dâ' orèng sè jhubâ'. Karena nèka termasuk bi'salismul fusuqu ba'dal iman. Ta' ollè. Bi'salismul fusuqu ba'dal iman. Ta' ollè mola dâteng Islam, aberri' nyama sè bhâghus, Muhammad, la nyama Muhammad. Biyasana terrosanna rèya. Mat ghândhi', mat tengkong, mat gathul. Lha, mon orèngnga ta' senneng ghi jhâ' sampè', jhâ' sampè'. Mon orèngnga senneng ta' apa-apa. Mat sapa? Mat jhuko', pajhât lakona jhuko'. Mat pècet, lakon pècet, iyâ senneng. Mat ghighi. Tokang masang ghighi. Iyâ pajhât la ta', masih la iyâ ka ghighi sampèyan bâdâ keliling, keliling masang ghighi. Yolok, ghighi, iyâ, iyâ bâli pas yolok ghighi. Senneng yolok ghighi, rèng pajhât sè ngolok ro masangnga ghighi. Juwâl terri, yolok terri telok nyamana. Ri, terri, abâli senneng aghellâ' rèng mellè, iyâ mellè terri. Mon teppa'na juwâl, ta' juwâlân jhâ' olok. Dâmma terri, ta' juwâlân jhuko'. Yolok terri. Nah, tayyib, nèka, oh, lanjhâng nèka katerranganna. Intina ta' ollè cat-nyacat dâ' orèng sampon la sèdhâ, paham ènggi? Nah, dâ' orèng sè sèdhâ, ampon, la ollè bâlessan dâri Ghustè Allah, ponan. Ta' parlo èrasanè, ta' parlo ècat-cacat, ta' parlo èkoca'è, karena mengganggu dâ' ka katenanganna keluargana, kemudian nèka haram hokomma, ka'-moka'. Orèng-orèng sè sèdhâ bâri' sè adhâbu khusus amwatul muslimin, jhughân bâdâ sè mentakwil Islam sè ta' ngatonnaghi dâ' ka fasèkanna. Mon fasèk, kennèng èsebbhut kajhubâ'na, kèng bânnè untuk menvonis orèng nèka calaka, ahli naraka, tapè untuk nyalamettaghi generasi-generasi berikutnya sopajâ salamet ta' dhâddhi orèng sè matè nèka. Sè ahli khamar, mathalan, matè coco orèng, matè tawur, matè bângal ka rèng towa, sè cè' dhâddhi nga' rowa. Aro matèna bângal ka rèng towana. La, walaupun nyebbhut kajhubâ'na, tapè sopajâ ana' nèka ta' nèro. Paham ènggi? Bânnè untuk nyacat orèng, bânnè untuk nuduh otabâ menvonis orèng-orèng calaka. "Fa innahum qad afdau ila ma qaddamu," karena mereka orèng-orèng sè ampon la sèdhâ, ampon narèma bâlessan atas ponapa sè ampon la èkalako salama odi' neng attas dhunnya. Mator moghâ kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè salamet. Mangkana jhâ' sampè' ton-ngatonnaghi kajhubâ'na, errep kajhubâ'na, sèmpen kajhubâ'na, mon parlo ana', keluarga, bhâlâ bân tatangghâ dâ' sè onèng. Jhâ' bahwa orèng rèya andi' kalakowan sè ta' bhendher. Katonnaghi kabhâghusânna. Bânnè riya', bânnè sombong, bhunten. Kèng sopajâ ta' ètèro bân na'-ana' nèka. Kajhubâ'ân nèka ta' èwarissaghi, ta' èsangkollaghi ka na' poto. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك، كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. فاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات وأمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض مغاربها بر وبحر، خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علوي خالع قسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا علي بعلوي فخر الوجود شيخ أبو بكر بن سالم وأخي عقيل بن سالم، ثم إلى أرواح مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني، ثم إلى روح القطب الرباني الشيخ عبد القادر الجيلاني حسن الشاذلي والإمام الشافعي والإمام النووي والإمام زين الدين المليباري، قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب الباهر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخي طاهر، ثم إلى المقدم ثاني قطب الشرق والبلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن زين الحبشي، قطب الملي الحبيب علي الحبشي وأصولهم وفروعهم، المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف وأولاده، الحبيب عمر محضار وإخوانه، الحبيب عبد القادر أحمد جدة، الحبيب العلامة محمد بن علي بن عباس المالكي وأخي عباس المالكي، ثم إلى روح الحبيب علي كويتان والحبيب محمد بن طاهر الحداد والحبيب أبو بكر قرسي والحبيب شيخ باتو بوتيه والحبيب عبد الله الحداد بانجيل والحبيب حسن بهارون والحبيب جعفر بن شيخان السقاف والحبيب هادي بن شيخ بكر بن سالم والحبيب علوي بن سقاف السقاف والحبيب عبد القادر بن سقاف والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بن فقيه والحبيب صالح بن حميد تنقل، بن حميد، والحبيب هادي بن عبد الله الهدار، والحبيب محمد الهدار، ثم إلى روح كي حاجي جاسم نور سالم وزوجته، وكي حاجي هاشم رافع وزوجته، ثم إلى كي عبد الله محسن وزوجته، كي معروف عارفي وأصوله وفروعه، ثم صاحب هذا، ثم إلى روح كي عبد الحليم بن كي جاسم وأصوله وفروعه، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته، الجد برهان وزوجته، الوالد منير علي وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله، إخوانه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ونتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية، وأن الله ينور قلوبنا ويوسع من الحلال أرزاقنا، ويوسع من الحلال أرزاقنا، ويكفينا نار الأذيات والبليات وفتن ما ظهر منها وما بطن، ويطيل أعمارنا في طاعته ومحبته ورضاه. وأن الله سبحانه يمن علينا بكامل حسن السابقة وحسن الخاتمة، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين واكتبنا في ديوانهم، أن الله سبحانه وتعالى يباركنا في رجب وشعبان، بلغنا رمضان، أعنا فيه على الصيام والقيام وتلاوة القرآن، واحفظنا وإياكم من جميع الذنوب والآثام. وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا. وأن الله سبحانه يجعلنا قلوبنا قلوبا خاشعة وأذنا واعية وعملا متقبلا وعلوما نافعة وعلى ما سلفنا الصالحون مثل جلسة نويناه وعلى ما طلبوا طلبناه وعلى ما قصدوا قصدناه وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم، المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.